Unu in dalil ta? In dalil niya, dayn kan Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu أنه كان يقول: رباط ليلة إلى جانب البحر من وراء عورة المسلمين أحب إلي من أن أوافق ليلة القدر في أحد المسجدين، مسجد الكعبة أو مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة. ورباط ثلاثة أيام عدل سنة، وتمام الرباط 40 ليلة. Ini kabtangan sin Abu Hurairah, laung niya, in magribat ha lawm hangkarum sadja, إلى جانب البحر, in ha higad daplakan. In hinang mu duun niya nag-protect kaw ha manga Muslim, labi pa laung niya marayaw kāku', dayn sin hipagbak ku, dayn sin makasa'bu aku ha dum Laylatul Qadar, ha hambuuk dayn ha duwa masjid, Masjid Makkah, Masjidil Ka'bah, dayn Masjidil Haram in paghadjian natu' yaun. Hikaisa niya, hikaruwa niya, Masjid Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ha Madinatul Munawwarah, Masjid Nabawi laung nila. Ini kabtangan sin hambuuk sahaba, bantug ha hadis. Bang siya pa pagpi'un, hawnu in kabaan niya suma'bu Laylatul Qadar, atawa magribat. In agi niya hangkarum sadja laung niya ribat, labi afdal dayn ha Laylatul Qadar, amu in kasa'buhan mu ha lawm kaw sin Masjidil Haram atawa ha lawm kaw sin Madinatul Munawwarah, ha masjid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw laung niya Abu Hurairah nakapagribat ha lawm sin 3 adlaw, biya' da kaw nakapagribat ha lawm sin 10 tahun. 10 tahun. Na bang kaw mabaya' magpajukup sin ribat mu, 4 dum atawa 4 adlaw. Amu in labi afdal, maabut siya 4. Na, in labi pa, amu in salugay mu buhi' ha dunya, pakay mu in waktu mu ha ribat. Na damikkiyan awn da isab ini dayn kan Usman ibn Abi Sauda. قال: كنا مع أبي هريرة. Hi Abu Hurairah isab in namung laung niya, رباط هذه أحب إلي من ليلة القدر في بيت المقدس. In pagribat natu' laung niya ini, in pagtunggu' natu' di ha ini, mag-protect ha manga Muslim, labi pa laung niya marayaw kāku' dayn sin magsa'bu iban sin dum Laylatul Qadar ha Masjidil Aqsa, ha Baitul Maqdis. Yari kabtangan hi Abu Hurairah. Kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn kan Jabir radiyallahu ta'ala anhu, laung niya, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رابط يوما في سبيل الله بينه وبين النار سبع خنادق، كل خندق كسبع سماوات وسبع أراضين. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu laung niya makapagribat fi sabilillah, 10 adlaw sadja, palayuun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha api narka' jahannam, in layu' niya ini pitu khandak ini lubang ba, paksul sin khandak ini. Pitu lubang, pitu lungag in layu' niya pa narka'. Sa' in piyagbahasa lungag sin Allahu Ta'ala, in hambuuk lungag yaun, in layu' niya atawa in lakbang niya, pitung lapis langit iban lupa'. In hambuuk niya. Na pitu. In yadtu 10 adlaw. 10 adlaw. Na dayn ha fadail. Bang sin hadis ini. Lumatun kita mari pa duwa in fadail niya. منها أن فضائل. Dayn ha fadail sin ribat, أن رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل. In 10 adlaw sadja, pakayaw mu ha ribat, labi marayaw dayn ha 1000 adlaw. 1000 adlaw ha dugaing tampat. In piyagbahasa 1000 adlaw, in amu in 1000 adlaw, hipus in ibadat. Hipus mu na in ibadat. Na bichara ta in biya' ini, awn dayn katu', mabaya' mag-vacation, aw mabaya' laung niya, humali-hali na aku, madtu na aku. Na in hal natu' bihaun mabilang yari kita ha lawm sin ribat. Na in 10 adlaw sadja, puspusun mu na in pag-ibadat. Madtu kaw pa lawm sin city, atawa pa lawm sin kawman mu maghali-hali. Biya' da sin amin liyuppas mu in pahala' mu ribat. Kawakan ta dayn ha ini, tiyu' sin manga sahaba ridwanullahi alayhim, pasalan sin ribat iban sin jihad. Tiyu'-tiyu' da, in da bang pila percent dayn ha manga sahaba nawapat ha Makkah iban ha Madina. In kamatauran yan ha guwa' hula'. Pasalan sin ini. Na bang sadja ha pamaham nila, labi malaggu' in pahala' sin mag-i'tikaf ha lawm sin Masjidil Haram ha Makkah, atawa Masjidil Nabawi ha Madina, atawa Masjidil Aqsa ha Quds, tantu di' natu' sila ini kaunahan. Kamatauran dayn kaniya atawa katan sila, mawapat na sadja didtu. Pasal amat in salaggu'-laggu' hinang. Dalam basahun ta in tarikh, in kissa sin manga sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, in kamatauran nila ha guwa' hula' na sabil, nawapat, sabab sin amu in paglumba'-lumba' nila pahala' sin ribat iban sin jihad fi sabilillah. Na di ha ini, in agi sin muallif, hangka adlaw sadja ribat fi sabilillah, labi marayaw dayn ha 1000 adlaw, ha dugaing tampat. In piyagbahas ha dugaing tampat, lamud in Makkah iban sin Madina iban sin Masjidil Aqsa. Lamud yadtu. Hambuuk waktu laung hi Usman ibnu Affan, radiyallahu ta'ala anhu, amu in khalifa hikatu, kimutba siya. Laung niya, سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا كتمتكموه كراهية تفرقكم عني. Awn laung niya hadis dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Diyungug ku, sa' wala' ku laung niya siyampay mag-us-us kaniyu, in kahanggawan ku, mapulak-kanat kamu hitabi niyu aku. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, amu ini laung niya diyungug ku dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل. In magribat hangka adlaw sadja fi sabilillah, labi marayaw dayn ha 1000 adlaw ha dugaing tampat. 1000 adlaw hikuun na sin ibadat. فليختر كل امرئ لنفسه ما شاء. Na bihaun laung niya, pii na kamu bang harap niyu pakain. Magribat kamu harap kamu pa Sham, magbunu' iban sin manga Rum, atawa pakain-pakain na hula'. Pii na kamu bang harap niyu pakain. Riwayat hi Abu Shaybah, laung hi Tirmizi, hadis hasan. Na damikkiyan, awn pa siya ini sugpat niya ha dugaing riwaya isab. Laung sin muallif. Laung sin muallif, hadis ini dalil laung niya in magribat hangka adlaw ha dugaing, ha unu-unu na hula', labi marayaw dayn ha hanti' mu ha Makkah atawa ha Madinatul Munawwarah. Mag-ibadat. Ha lawm ba kaw sin Masjidil Haram atawa ha lawm sin Masjidil Nabawi ha Madinah? Atawa ha lawm kaw sin Masjidil Aqsa ha Quds, ha Palestine.